Colla nua an Impire. Fado vi Impire an, agus vi dúr mhór gan édaí. Go divin, ní chuireach ein ní eile an eireachtain áthais ná glindar a chrí is a chuireach édaí. Ba mhór a sása a bhainach seas colla nua áardú trí bhauta sa teachtain laid. Chaach se gach ein fin a bhíoch aige édaí, agus ba bheag meas a bhí aige na saidúri ná an outlan ná rinne. Bhí cúnaí an Impire a gahar mhór mhuirga, agus bhíoch an chathir sin dubh le daoine a gúnaí, agus iad go léir ag súil le raircha áil an Impire, féchant cé na hédaí ba nuaí agus ab iontaí a bhíoch se chatha. Ba mhór a spórt a bhíoch acab. Lámháin tháinig beirt rógairí chun na cathrach, agus níor bhada gur chuoine siad heft, le na bhéitidís bob a bhulla an Impire, agus lear mór airgid a áil chomh. Níige me searann gur fiadóirí a tánainn sa duine acu le si den eile. Rachamúid chuig an bálas agus déireamúid leis an Impire nach bhfuil sáú le fáil roim an dain mhór i measc fiadóirí. Déireamúid leis gur aine atá téadach is íomhne agus is míne dá bhfuil an. Bhí go má is ní ra go hulk, daire leis an mirt rógairí dul os cór an Impire. Suair dún snáhanna óir agus siada a ghine uasail siad, agus cuireamúid chun aibre an seo sa bálas. Geallamúid chuit go mbeidh colla chothaíontach sin ad go mbeidh íona chuile ghine a eiceasaí. Siúrtha agus fáilte san roí. Rud a bith a bheith de dhíarab chun an cholla sin a dhéana béis se agaí. Cahamúid rud amháin a rá leat a ghine uasail sa duine go na rógairí. Ní féidir ach leis na daoine is cliste agus is úsle an téadach atá aine eiceall. Ó, nach ionintach a rud sin san roí agus getmíní sin mar is fearra. Leis sin tháinig an bhirt rógairí chuig an bálas an lád ar gin. Thug siad dhá cheol láimhiló chun an téadacha agus leag siad gachaí ní amach is siúmar speisialta a tugadh bhóg. Níl chur síos a méid snáhanna óir agus siada de ghahanna íontacha a tugadh bhóg. An nuas sin tugadh málaí móra lán go órgóib anas go spreacaí chun aibriad. Bhí an eireachtain bíse agus getimíní an Impire faoin éadach íontach sin go rinne se go chuile sa bálas faoi, agus dúirt se nar bhéidir ach leis na daoine buchliiste agus a búisle sa gúirt an téadacha eiceall. Níor fhada gur scéal an éada nar bhéidir le dúradáin eiceall cloistí ag chuile sa gcathair. Faoi dheire na chéad seachtaine gon bhirt rógairí a bheith gobar mar a dhé, theas don Impire amach cén chuir a gairí lo. Ní racham a héin an sisin leis féin. Seol an antaire is sinne agus is cliste tá sa gúirtán, bei sisin an téadacha eiceall gan ein dát, agus bei an chuirsíosa dionacham a áileach atá se. Bhí tréimh se an ada caite an éire sin i gobar a gúirt an Impire, agus ba mhór an chúis mhórtais choa gur rán an Impire. Scrúd am an chola go cuaramach agus túra me scéal a reischugat sa sisin leis an Impire, so leidir me se leis go defrach. Nach sin a bhín tíana nuair a chuaigh sé isteach sa siúmran an bhirt rógaire na saí na seolta agus iad a gobar mar a dhé, agus nach rá éon éadach le feiceall aige. Ní acha sé éiread na phríde go éadach cheachtar gon dhá cheol, mo léon dhéir sisin leis féin. Ní éicim se faic na ngrást. Ní lícach an náirigo éon rud a rá. Ní arna se acha spéiclaí a thocrú a chancín agus a cheann a sméadú coppla báta. An sin labhair duine go na rógairí. Nach íomhann iad na dahanna agus na pátrún sisin, an éon tá fáilim. Nach ein Impire a bheith sásta san duine eile. An éidir na dahanna seo go thúil an Impire meastú. Dán an teannear na hosta feas gatha, agus ag stáine a dá cheol agus gan tádarm. Tá an ceart agaí sisin. Déartha me leis an Impire gurb íomhann álann an téadach atá sé bíonna. Thos an bhirt bhréag iadóirí ag cainte an tlír cheapsiad an pátrún,
agus rinne siad chuirsíosar na snáthanna óid go léir a dúsad siad. Bei hiile snáthanna óid agus siad ildáte de dhíorann, sa duine acu leis an aire in éire na dála. An éire tú leis an Impire, déartha, cínte, san taire, agus imní an dainir, go bhéachach na rógraí na súla agla go sceithí a rún Bhí riméad an dainir an Impire ach chúla se túris go aire. Cheol se tuile snáthanna óid agus siada chuig na fiadóirí, agus chuir siad san a bhálach an málaí móriad a thuisce a uairseada. Faoi dheire an dara seachtain, bhearta an Impire go rachach se héine nún chuig na fiadóirí, féchainte an téadach diontacha. Thug se roinnt go na cúrleirí a beár a bhí sa gúirt leis, mar aon le duine nó bartile a cáil na héirime aigine agus na clisteachta orthú. Daire an bhirt rógraí dá seolta bhalba, agus dúla siad go híseal os cóir an Impire, nuair a tháinig sé héin agus a lua isteach sa siúmra. Inis chuún a ghoinne uasail sa duine go na rógraí. Céird i cheapan tú. An gcuireann áileacht an éada iontasart, nó an gcuireann gile na nahanna dáile súl ort. Céird atá bonad seo san Impire leis héin, agus stáine na seolta. Ní éicim se tad an seo. An ála gur amadán atánam, is Fabhalscéalta, má deirim éon cheo faoi, déartha daoine ar chóircham a bheith mo Impire néonchar. Tá se go híomhann Fada san Impire, bain port céine bhí ag na hairí go léir. Tá se go híomhann fearracht an Impire, bhí aglathrú írinne inseach. An lád ar gin, labhair duine go na hairí a bóige sa gúirt leis an Impire. Faoi cheann dhá lá bheidh mórthúil siúl, agus siúla tusa a Impire uasail, trí shráideanna na cathrach. An níortha tú leis na fiadóirí bail chríoch a chur néadach agus colla a dhéine as, anas go méid tusa in an a chatha gon mórthúil. Ba bhíonn leis na daoine an téadach iontach se eiceall ó pain. Sin go díreach an pláine tá am sa an Impire, agus leis sin cheolt se ghábhála eile óir chuig na rógraí, agus ag Impire obair a dhéine go ló is gaiche leis an téadach a chríochnú. Lás na bréag iadóirí cuile ard a gealas sa siúmra, anas go néireach na searbhontaí leis an Impire gur an bhirt ag obair a níhall i rinne hiche. Bhreacha an lé an mhaidin ar gin, dógair na fiadóirí gur an téadach réacha. Chuan Impire chuig an siúmra faoi dheifir, ach chúla sean scéal, agus léag na bréagadóirí orthú gur an téadach a bhaint gon seolacha. An sin, óid duine go na rógraí sisúr na láid, agus léag se gur an téadach a dhearraige. Fada sa bhíon duine eile acu ag teis an Impire, ag fioride céan áid ba bhíon leis a bheith bhalainn na colla. Ach an na tuisí go léir ag na rógraí, geall an bhirt go meach an chola ré gon mhaidin ar gin, lá an mhórthúil. An mhaidin ar gin, dair an Impire le breach an lé, agus an nún leis chuig siúmra na fiadóirí. Lean beirt searbhontaí agus go hon Fada iompar acu. Dúla na rógraí go tála a theachta isteach go Impire, agus dír sé go thumasach a chud éadaí a bhaint de. Anas go bhéitidís an chola nua rialéir. Rinneann Impire ála agus hín duine go na rógraí a lealáimh amach agus ar sisin. Seo ghuit an streamhsúr a Impire uasail, níl meachan nead dúan ála an. Seo agat an seaciad nach íomhainn iad na dahanata san duine eile, agus a gá lá bhalba á síne amach aige. Leis sin chabhram a bhirt chláirí mar a leis an Impire an chola a chur
agus ba é a dúirt na hairí go léir a tháinig isteach sa siúla tíbhíar go Impire. Nach álann go dó an chola a Impire uasal. Éireann si go seoighet. Bí a caint ghana. Déach an Impire hain sa scohan Fada, agus ba léir gá thúla gur se go lom nocht is a bhí se an chéad lá tháinig sé an síl, ach ní liceach an aglah ó an írinne inseach. Ní dúirteach go divan hain éireann siad go hintach gom, tá siad aus. Leis sin diumpaseach an na berta rógarí agus ar sa sisin, bronnam armh mar luach suhir an tedal, fiadóirí, cuirte na himpireachta, agus dheafasib a hiile óir zal a dosa an mórthúil. An sin laur an taire ba hinne agus ba hinsearí de na hairí, agus é a dúirte. Tá na slúite na sráidena Impire uasal. Tá na ceoltóirí ré agus tá gach ní faoi réir. Ránú bert chun fálainn Impire a chumád an airde ón tala, agus chromsiad síos, agus ligsiad arú grosiad á baint gon tala. Leis sin dag an Impire an pálas, agus hiúlte síos na céimena agus amach an tráid. Nach ein Impire tá gléiste go tripalach an neamh, ar san slua a bhí na sráidena. Nach é tá gléiste go pécógach, nach álann an chola Bí caint ghana. Ní rá sé de bhisneach a géine an írinne rá, agus an Impire glúiseach leis go máil faoi scá. An sin dihet ar sa buchlín beg de bhéic. Ach tá sé lom nocht, níl sná éide á chatha ag an Impire. Rinne ahir íireachta chuir na host, ach bhín dochar dinta. Hosta leanaí eile ag liúra agus is scarta gáide. Lom nocht tá an Impire lom nocht. Níor bhada gur an port céine ar bhéal gach duine a bhí a láthair, agus as a cuidhhacu a gáidí. Chúil an Impire rá acu. Go tuban bhí sig a hain ina chríiste granírinne gá acu. Agus mu Leagan Gaeilge nach san a bhí náire agus an brón. Bu léir go gur bhfuil na fiadóirí bobair. Ach ba ein dúil a bhí aige in éadaí nua a rinne Amadán de in áiríre. Mar sin hain ba é an Impire agus níor féidir leis an mórthúil ágal. Bach siú leis trí na sráidena álas nach rá éí as cur. Leis sin lean an Impire ag siúl agus hiúil an bhar searbhontaí tíbhhiarde agus bun na fadainne á Impire acu mar a dhá. Na dhí sin níor an dúil chéanna ag an Impire in éadaí nua tá gra a chial ceannaí aige. Níana muinte na carach muirga sin dearmad go fada an lá an mórthúil sin. Ach ced edime go mo bhirt chláirí. Sol ar tháinig an mórthúil chun deire chonachas an bhirt acu muin capal agus iad a gimocht cosan airde amachas a gahar agus in na hon óir in na málaí acu a hásach go lá a máisiad.